So yuh seh, babes, yuh can come spend di weekend wid mi. Mi sort yuh out di proper way. Yeah man, yuh know seh mi just done cook some food though, and mi tell Footneck fi sort out di dirty plate dem. So mi a soon go eat, yuh know. Yeah man. But no man, yuh nuh haffi worry bout Footneck man, babes. Yuh a forward and mi just go so boom bang, and mi tell Footneck fi boom bang, and wi get di room fi wiself, yuh see mi seh, yuh nuh haffi worry bout Footneck. Yeah man. Alright, alright. Alright, babes, mi a eat some food and then mi shout yuh back, zeen? Alright. So boom bang bang. Footneck! Footneck, weh all a di plate dem deh? Footneck! Footneck, weh di door? Footneck! Bredda! Yuh listen mi a sort out di plate dem? Footneck! Footneck, a dis yuh do all di time. Oh, bumboclaat. It's epic out here. Shout out Production. Radical and big. Epic flow. Leash. Big bad boy Jamaica, you know. Kingston. You know I rep epic flows when I step into my clothes.